Like a bird on a tree, I'm just sitting here. Oke mas bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya sore ini. Habis hujan nih mas bro. Makanya saya sama anak saya langsung meluncur ke sini ya. Tuh udah siap-siap dia. Nih spotnya mas bro. Spot buris nih. Kecil aja, airnya keruh. Biasanya kalau keadaan air kayak gini nih pada keluar mas bro, nggak usah di lubang-lubang ya. Kita coba aja di sini. Oke, langsung aja kita simak keseruan mancing lembat bersama anak saya ya. Oke. Sini dapat lele situ, Lele. strike pertama ikan lele dodo. Terlepas. Enggak berani. Masa nggak berani? Panen lele. Dodok. Dodok. Oh, dodok. Lele lagi mas bro. Mantap, mantap. Nih. Ini dipesan orang nih ya, mau buat mancing toman, umpan mancing toman. Jadi kita bawa ya. Ini lele lokal nih, lembatnya belum nongol nih. Mantap, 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 mantap. Corona apa? Ngomong. Terserah ngomong apa? Apa bro? Apa? Babon mas bro. Mantap sekali. Ini enggak.
Enggak pengen nih. Kali. Panen ini. Mantap. Lelenya putih-putih nih. Kuning-kuning kok putih kayak gini, kok putih dari mana? Dari Hong Kong loh. Babon lagi guys. Babon lagi. Mantap. Kono. Duduk kono. Kono mundur nah. Ini yang namanya lembat. Udah lembat aku. Mantap. Gede, asem. Kalah buat deh. Ini sama tangan kamu besaran mana tak? Mantap. Coba nih setangan anak saya ini ya. Aku belum dapat satupun tuh di pantai ya, semas mbok. Di pantai sama anakku besar ya, babon ya, mantap ini, luar biasa. Jos gandos ini nggak perlu dimasukkan lubang ya Mas Bro, kalau keadaan air keruh kayak gini. Cukup di luar aja, ini udah pada keluar ya kalau air keruh kayak gini. Jos ya. Mantap. Uluh, kabus. Pelanggaran ini. Yang dipancing itu lele atau lembat, malah gabus yang makan. Pelanggaran. Apa lah? Rezeki ya, rezeki. Kalau di sali, alhamdulillah baik ya. Lele punya kamu asep.
Punya anak saya tuh lele, punya aku gabus. Asyik, sik pegang sih. Mantep. Sik, mantep sih. Mantep. Pengen enggak? Mantep. Tidur telan lagi. Oke Mas Bro, kita pulang ya. Ini umpannya udah habis, lagian mau hujan lagi nih, udah gerimis. Kita pulang ya. Alhamdulillah Mas Bro untuk hasil ya. Lumayan banyak nih. Ini lumayan kan. Ini saya cuma dapat 1 ekor aja. Gabus itu aja. Ini anakku dapat berapa kamu? Nggak tahu. 5, entah 5 ya, kayaknya 5 ekor tuh lele sama lembat tuh. Dibantai aku hari ini. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalam.